dah. Lah, ngapo, Mbak? Mukonyo jutek nian, Mbak tu masih pagi ini. Yo dak pacak, aku ni kesel. Tadi ado wong nanyo jalan samo aku, dak kuagoki. Ngapo, Mbak, dak diagoki wayah-wayah nanyo jalan? Mak mano aku nak ngagokinyo? Wongnyo aneh. Kok aneh cuma nanyo jalan bae? Nah, kalu kau dak percayo, kau lihatlah dewek di luar. Di mano emang wongnyo? Di luar. Dah, aku jingok wongnyo dulu, Mbak, eh. Yo. Jalan. Oh ya. Caknyo lah lamo nian aku dak nyingok kau ni jalan, jalan. Oh ya Allah, Kak, Kak. Dak ilang-ilang PA Kakak ni ngapo?